Орто Халымаҕа үөрэхтээһин полициялынайдар кэлиилэриттэн саҕаламмыта. Ол курдук Мицкевич, Серошевскай, Йохельсон, онтон да атын манна сыылкаҕа кэлбит үөрэхтээхтэр олохтоохтору сурукка-бичиккэ сыһыарбыттара, бастакы библиотекалары тэрийбиттэрэ, саҥа идэлэргэ уһуйбуттара. Ол курдук Халыма уокуругар аан бастакы оскуола Орто Халыма куоратыгар 1829 сыллаахха төрүттэммитэ. Онтон салгыы ити сүүрбэһис отутус сыллардаахха оройуон бары нэһилиэктэринэн үөрэхтээһин саҕаламмыта. Ол кэмтэн ыла сайдыы кэрдиис кэмнэрин ааһан, күн бүгүн оройуоҥҥа үөрэхтээһин ситиһиилээхтик салҕанар. Николай Иванович аатынан Орто Халыма орто оскуолатыгар быйыл онус төгүлүн наука уонна интеллектуальнай айар дьоҕур фестиваля 271 улуус үөрэнээччилэрин түмтэ. Биир дойдулаахпыт профессор, академик Василий Афанасьевич Роббек аатынан Халыма чинчийээччитэ үөрэнээччилэр научнай-практическай конференциялара ыытыллар. Конференцияҕа улууспут уон оскуолаларыттан бастакы кылааһыттан 11 кылааһыгар диэри 115 үөрэнээччи кыттыыны ылар. Халымалыы ас астааһын, тоҥ балык кыһыыта, өрүскэ балыктааһын, сиэлинэн ситиини хатыы, талаҕынан хабдьыны бултуур туһах, чэйи бэлэмнээһин халамалыы төрүт үгэспитин иҥэрэр сыллаах компетенцияларбытыгар оҕолорбут астынан кытталлар. Бортпроводниктар сулууспалара, уруһуйдааһын, медицинскэй, социальнай көрүү-харайыы, Россия картатын хомуйуу, пожарнай сэрэхтээх буолуу, дрону көтүтүү, правоохранительнай компетенция диэн саҥа хаһан да ыытыллыбатах компетенцияларбытын ыытарга холонобут. Үөрэх кыһатын киэн туттуута ханна да буоларын курдук кини үөрэнээччилэрэ хас сылын аайы сибэкки дьөрбөлөөх оскуола боруогун аан бастаан атыллыыр кырачааннар ситии-хотуу аттестатын туппут выпускниктар. Ол курдук Халыма оҕолоро үөрэххэ, спорка, ырыаҕа-тойукка даҕаны куруук тардыһыылаахтар, билиилэрин кэҥэтэргэ, сайдарга баҕалаахтар. Мэттэгэ тэттэгэ миитэгэ, мэлэгэр тэлэгэр миитэрэй, атынан көтүтэн эйдээҕэ, атынан билгитэр истээҕэ, ким эрэ күтэрин сэрэйэр, ким эрэ кинини тиэтэтэр. Ха! Спорт школабытыгар биһи 270 ча оҕо дьарыктанар. Көрүҥнэр үп боллар волейбол бар, мини-футбол, пауэрлифтинг диэн бар, тустуу, хапсаҕай, охса оннук көрүҥнэргэ уонна легкая атлетика дьарыктыыбыт. Тренердэр боллар бары толору бааллар. Бэйэбит оҕолорбут, бэйэбит выпускниктарбыт кэлэннэр үөрэнэннэр дьарыктыы сылдьаллар. Республика барыахпытын буллар. Билиэппит ыныр ыарахан буолар. Ол иһин бу төһө кылларынан бараһатыыбыттаҕын ыарахан баҕайы. Охсаа билигин бу кэнники үс сылга улаханнык сайдан эрэр биһи диэки. Нэһилиэктэр бары охсаалыннылар, оҕолорго ыллыбыт охсааны. Суолбут испит кылгас булан бу саас өттүгэр барытын ыыта сатыыбыт субуота баскыһынньан ыламмыт араас күрэхтэһиилэри барытын ыытабыт мастардыыттан хаҕалаан хапсаҕайтан тустууттан волейболтан мини-футболбутун легкая атлетикаларбытын барытын ыыта сатыыбыт комплексный спартакиада диэн баар саас аайы булар Николай Шарин аатынан Орто Халыма орто оскуолатын көҕүлээһининэн 2017 сылтан Халыма профессионаллара чемпионат ыытыллар. Ол курдук оҕо аймаҕы идэҕэ туһаайар итиэннэ сатабылын сайыннарар соруктаах тэрээһин сыллата кыттааччытын ахсаана элбээн, чинчийэр үлэ ис хоһооно кэҥээн иһэр диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Быйыл биһиэхэ Орто Халымаҕа онус төгүлүн ыытыллар фестивальбыт «Дни науки и интеллектуального творчества» имени Василия Афанасьевича Робика үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Сылтан сыл биһиги бэлиэтээн көрдөхпүтүнэ оҕолорбут кыттыылара элбээн, чинчийэр үлэлэрэ сайдан, темалара кэҥээн иһэр эбит диэн бэлиэтээтибит. Уопсайа научно-практическай конференцияҕа биһиэхэ 11 секция үлэлээтэ бастакыттан 11 кылааска диэри. Мин бэйэм социальные науки диэн секцияҕа экспертаатым. Уопсайа биһиэхэ алта участник баар этэ. Сылтан сыл Дьокуускайга Ларионов аатынан конференцияҕа кыттыыны ыла айанныыр оҕо да элбээн иһэр. Ол иһин мин санаабар опытыран, руководителлэр да опытыран иһэллэр, кыттааччылар да опытыран иһэллэр. Быйыл сүүрбэ араас хайысханан Орто Халыма улууһун үөрэнээччилэрэ наука, өй-билии күннэригэр кыттыыны ыллылар. Онуоха быйылгы күрэххэ саҥа хайысхалар киирэн, күрэхтэһии таһыма өссө үрдээтэ. Бааллар манна стюардессалар, эмтээх хоту хомуйааччылар. Онтон да элбэх, араас хайысханан чинчийэр үлэнэн дьарыктанар хотугу эргимтэ кэнчээри ыччата. Нэһилиэктэрбит тэйиэс сытар буоланнар хоту сиргэ суол-иис айан эмиэ уустуктардаах. Ону ол диэбэккэбит биһиги оҕолорбутун сайыннараары, аралдьытаары, көрсүһүннэрээри ыытар тэрээһиннэрбит икки күн устата ыытыллаллар. Оттон республиканскай конкурстарга барарга, кыттарга эмиэ хааччах, билет сыаната үрдүгүттэн биһиги оҕолорбут барытыгар кыттан испэттэр. Ол иһин оҕолору идэҕэ туһаайар сыалтан, сатабылларын сайыннараары профессионалы Колымы күрэх тэрийбиппит номнуо 9 сыл буолла. Таһырдьа сылыйан оҕолорбут каникулларыгар сөп түбэһиннэрэн биһиги бу күрэхпит тэриллэр. Бу чемпионатпыт биһиэхэ олус интэриэһинэйдик ааһар, оҕолор олоххо бэлэмнэрин, сатабылларын көрөн киһи эрэ сөҕөр-махтайар. Доброе утро, дамы и господа. Командир корабля Айсен Иванов и экипаж от имени авиакомпании «Якутия» рады приветствовать вас на борту самолета Ту-154, выполняющего рейс по маршруту Якутск-Москва. Good morning, ladies and gentlemen. The commander of the plane, Aysen Ivanov, and the crew, from the name of Air Company Yakutia, let's welcome you on the board of our plane Tu-154, carrying out the flight by route Yakutsk-Moscow. Манна Орто Халымаҕа бортпроводниктар конкурстара хаҥа буолла бастакытын. Ол иннинэ Орто Халыма улууһуттан Дьокуускайга буолбут конкурска кыттан кэлбиппит. Сэттэ хамаанда баар этэ. Ол үчүгэйдик кыттыбыппыт. Онно кыттан опыт хомунан кэлбиппит. Уонна манна ыытар санааҕа киирбиппит. Мин санаабар, бортпроводник диэн стрессоустойчивый, внимательный уонна дьоннору кытта кэпсэтэр үөрэхтээх буолуохтаах. Оскуолабын бүтэрэн баран орто үөрэх кэнниттэн Питерга бар курстарга ааһабын. Ол кэнниттэн уже үлэлии киирэбин. Дойду сайдар кэскилэ кэлэр кэнчээри ыччатыгар, онуоха Халыма оҕолоро эргиччи сайдыылаах, ситиһиилээх дьоһун дьон буола улааталларыгар бу курдук күрэхтэр төһүү буолаллар. Задание по компетенции у нас поварское дело. Здесь э, дети должны приготовить фаршированную рыбу а, и, значит, салат рыбный. Это мероприятие у нас проходит уже с 2017 года. Э, с каждого улуса приезжают дети и сами участвуют, сами готовят. А, только горячее мы, значит, даем поварам, а остальное все они сами готовят. А, значит, сегодня у нас 8 учащихся. Ага. И э, приготовление фаршированной рыбы, они должны быть заранее очищенную от чешуи рыбу, начинку приносят и уже сами тут шьют, все подготавливают и сдают поварам. Они э, готовят в духовке. За это время они делают салат. Приезжают мальчики в основном, ага, у нас готовят. Старшеклассники приезжают. Вот. И, значит, здесь у нас именно культ рыбы колымский чир. Рыба называется колымская царица. Состав в нем чир, там листья салата, морковь видом роз, оливки, лук, да, огурцу, лимону ууртум, онтон коронаны оҥортум, бу баар турар. Бэйэм кыра сааспыттан астыыбын, сөбүлүүбүн, хобби курдук буолбут. Бу бастакы конкурһум, онно кылгас бириэмэ иһигэр балык астаатыбыт. Онтон оҕолор үчүгэйбэтэх оҥордулар, киэргэттилэр дии саныыбын, салааттар эмиэ үчүгэй таҕыста. Балыгым аата мааны балык диэн. Балык чиир буолар, муҥур. Истээҕэ буоллаҕына муус аннынан балыктаммыт балык истэҕэ. Киэргэтиибэр буоллаҕына хаппыыстаны, лимон истэх тоҕоннум. Орто Халыма орто оскуолата Саха СССР үөрэҕириитин миниистиринэн сүүрбэттэн тахса сыл үлэлээбит РСФСР үтүөлээх учуутала, Халыматтан төрүттээх Николай Шарин аатын киэн тутта сүгэр. Күн бүгүн манна түөс сүүстэн тахса оҕо аймах үөрэххэ, билиигэ-көрүүгэ уһуйуллар. Күннэтэ саҥаны иҥэринэн үүнэр-сайдар. Кадрдарынан толору хааччыллыылаахпыт. Эдэр учууталлар, выпускниктарбыт төрөөбүт дойдуларыгар кэлэннэр үлэлииллэриттэн биһи олус үөрэбит, астынабыт. Оскуолабытыгар 2023 сыллаахха үөрэх ситимин саҥардыы федеральнай бырайыак чэрчитинэн капитальный ремонт ыытыллан, оскуолабыт олус тупсаҕай, итии, сырдык, кыраһыабай буолан үлэлииргэ, үөрэнэргэ усулуобуйабыт өссө тубуста. Маннык ремонт хоту ыраах улуустарга барара ситиһиилээхтик үлэлииргэ, айымньылаахтык үөрэнэргэ кынаттыыр. Оҕону, ыччаты иитии үлэтэ кэм ирдэбилигэр, олох сайдыытыгар сөп түбэһэн ситимнээхтик ыытыллар. Кыра саастарыттан төрөөбүт дойдуга тапталы, патриотическай өйгө-санааҕа иитэбит. Мин Халыма уолабын, мин Халыма кыыһабын, мин дойдум Орто Халыма диэн тыыҥҥа иитии оскуола үлэтин сүрүн хайысхатынан буолар. Быйыл 2025 сылга биһиги оскуолабытын араас кэмнэргэ бүтэрбит, анал дьайыыга сылдьан сырдык тыыннара быстыбыт уолаттарбытыгар өйдөбүнньүк бэлиэ стенда Бүтүн Россиятааҕы акцияҕа кыттыһан Герой паартата бырайыакка кыттыһарга бэлэмнэнии үлэтин ыыта сылдьабыт. Среднеколымский филиал Малой медицинской академии функционирует в нашем УЛУСе с 2016 года, когда мы подписали соглашение с Мединститутом Северо-Восточного федерального университета. Наша главная задача – это подготовка ГИА по биологии и химии, проведение спецкурсов по медицине и профориентация школьников к выбору медицинских профессий. Наш проект объединяет шесть образовательных учреждений УЛУСа, и в состав тьюторов входят семь преподавателей биологии и химии. За годы работы мы выпустили более 50 слушателей нашей академии, которые, большинство из которых успешно поступили и обучаются, и закончили медицинские вузы и СУЗы, и некоторые вернулись работать в наш ВУЗ. Я планирую связать свою жизнь с медициной и уже третий год занимаюсь в Малой медицинской академии. И также мы все вместе готовимся к экзаменам вот ЕГЭ, изучаем латинский и основы фармакологии. Также у нас бывают весенние сессии, где мы посещаем больницу и тому прочее. Бывают у нас очные занятия, какие-то мероприятия. Каждый год в стенах нашей школы проходит акция «Будь здоров», в ходе которой каждый желающий может узнать о состоянии своего организма немного больше. Мы проводим измерения таких показателей, как состояние вегетативной нервной системы, координация движений, артериальное давление, частота сердечных сокращений и многое другое. В этом году, например, в акции приняли участие больше 100 человек. Участие в этой акции лично мне дает опыт общения с разными людьми. Я научилась правильно проводить замеры и анализировать полученные данные. Орто Халымаҕа үүнүү-сайдыы үктэллээх өссө биир үөрэх дьыла түмүктэннэ. Быйыл оройуон үрдүнэн барыта аҕыс тахса үөрэнээччи оскуоланы бүтэрэн олох киэҥ аартыгар үктэннэ. Онуоха бу сыллар устата выпускниктар иҥэриммит билиилэринэн үөрэххэ киириэхтэрэ, идэни баһылаан үлэһит буолуохтара.